Hello. Hla ko si lo mei? Atu bantukin thlariat hnuah lunglawm tein Pathian biathiang thawngṭha bia i hrawm ṭhan dingin Bawipa nih caan ṭha a kan pek i nunnak damnak kan hlan cam bik ah Bawipa min ka thangṭhat. Khrihfabu nih tutan zongah hin na kan rat hnawh ṭhan ko lai nan ti tikah hin meeting tuah rih hlah ulaw cu i ruat ta ulaw ti khi ka duh ngai natein meeting vun tuah cangmi Khrihfabu nih biachah cangmi si tikah khan lunglawm tein ka cohlan a ruang cu nan hmai kan khah hna lo ruangah khan si. Nikum ah hika hmun ah sunglawi tein caan ka hmang cang i atu tan i vun peh ṭhan kha cu ma cu cu si kho hnga maw ti hna khi ka ruat ngai nain dawtnak le tlaihchannak taktak si i nikum caan kan hman lio ah khan lungkhan in caan kan hmang kho lo. Nan theih bantukin thi le lo le dangdang kan i ton ruangah khan Khrihfabu nih dawtnak te tutan ah hin caan ṭha nan ka pek ṭhan cah khan ka lawm tuk timi kha hmasa bik ah lunglawmhnak vi vun chim ka duh i rianṭuan hawi pastor tel Khrihfa upa Khrihfa member nan dihlak Bawipa thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Cun atu ah hin Nathan nu le pa te chungkhar he zong a thar tein kan vun i tong i Myanmar Idol bak nih hla an sak piak lai te siabawi nih vun ka chawnh ah khan cun ka thin hna tor pa. Esther hi a nu le pa hi hawikom ṭha ngai ngai, pengtlang khat zong kan si. A pa hna hi CCU ah hin Pathian hi a duh ngai ngai, biar i a kai i hawikom bantuk nau le bantuk i khuasami hna khi kan si. Caan saupi kan i hmuh lo hnu ah cun kan van i hmu ṭhan i a tak te hna hi cu nungak te lo hoi rih ko an tung nain kan i lawm ngai ngai. Cun Nathan pa zong Bawipa thluachuahnak a pek i international level in, vawleicung level in kan Lai pasal ṭha ram le miphun caah vawlei ca rian ṭuan khotu si tik zong ah hin kan i lawm ti zong kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Tutan ah hin nikum ah khan ka rak i timh cangmi kha a zan khatnak ah khan nikum le ni hma tha ti le hma tha ti lo cu ka thei lo i nikum a zan khatnak i kan rak i timhmi ah khan ṭha deuh lo maw? Dan an duh ning si ma? Cung deuh ah kan theih. Ṭha lai maw? Ṭha deuh maw? Okay. Ṭha ṭha lo ṭha ko ruak ti nan. Eh. Nikum ah khan Rom cakuat kha hmunkhat te ah kan cawng ṭi hna lai, Rom cakuat in thazaang kan la ṭi hna lai ti kha nikum ah kan rak i timhmi kha si. Nan philh lo a si ahcun Rom cakuat aa thawknak bak i a ummi cu biafang cu Paulos Doulos, Paul Pathian sal ti aa thawk caah Pathian sal timi kong te kha zan khatnak nikum ah kan rak i ruah cangmi si. Tlawmpal te introduction zong kan chim cang. A zan khatnak Pathian sal ti kan vun chim bia khan a thaizing khan program dang ah khan a vun thlen caah tukum zong kha cu ṭhiamṭhiam cu kan peh ko lai ti kha kan sawmnak hna kha si duh. Rom cakuat nikum zong kha kan cawng lai tiah kan ti cang nain zan khat kan cawn ah khan thilonak kan ton caah khan a dang le khan kan pial i cucaah cun tukum cu Rom cakuat kha zohṭi ṭhan ko si tiah ka ti. Pastor te zong kha Rom cakuat rel ding kha vei ingsa kan ti lai cu, kawl holh cun ti homework rak in pek hna i zaangfahnak tein kan thawk hlan deuh te ah khan Pastor te nih an kan kuat bantuk te khan Rom cakuat kha dal 16 tiang kan rel dih ko cang timi te kha khi kan ti lai. Khi honest ten mu kan kut kan vun hler ta tuah lai. Rom cakuat dal khatnak dal 16nak tiang a rel dih mi pakhat, pahnih, pathum, ah sima zia chia dih ti cu zahan ah pei dih ding in ka tuah cang mi si cu. Tu he kir than ka hau men lai. Nan rel dih lo ahcun si kho lai lo ma kha kha. Biapi ngai in ka ruah caah khan Rom cakuat kha rak rel ta u tiah ka ti. Zeicahtiah zan a suimilam pakhat te lawng kan ngeih tikah zan li chung Rom cakuat vun rel dih ding kha cu a si khawh lo caah khan a biapi deuhnak tete lawng kha ka lak cang lai caah a tlangpin Rom cakuat i a kan cawnpiakmi kha rak rel te u tiah kan timi hna kha si. Nan rel dih ko lai, nan ka hlen rua tiah ka ruah. Rel a hau, rel lo cun a ngah lo mu. I Pathian bia i kan ṭhan lo ahcun, Pathian bia i kan feh lo ahcun kan Khrihfa zumhnak hi sau kan rau lai lo mu. Atu nunphung sawsawh bantuk i kar kan hlan ahhin cun si kho lo ti kei cu ka ti lengmang mi si. Nikum zong ka chim cang rua ka ti. Kan Khrihfabu hi thonghnih kum 20 le kum thum chung kha Pathian bia rel kum le tuah kum tiah kan ti i kum khat chung bak Bible ca Jerusalem biathlam tiang kan rel. Ni 300 le ni 60 le ni nga caan kan ṭhen dih i nikhat ah dal thum, nikhat ah dal nga te kan rel i ting khit khet tein kan ṭial ning te chuahmi minung 14 an si. Genesis biathlam tiang nikum ah kan chuah. Tukum hi kan thleng lai maw kan ti tikah kan pastor nu nih ah thleng hlah, a rel lomi zong kan um rih i kan pe rih lai tiah a ti. Tukum hi Bible relnak in Bible tu nih kan rel cang seh kan ti i voi hnih voi thum kan rel lai kan ti i nikhat ah chapter pakhat, ni 300 le ni 60 le ni nga ah chapter 365 hrawng rel ding atu hi kan tuah ṭhan i nifate Bible ca kan rel i tukum cu rel sawsawh lawng si loin mah Bible ca nih zeidah keimah ka cawnpiak ti kha kan ruah lai kan ti i nifatin te keimah zong nih ka si khawh tawk in commentary pahnih pathum ka rel i thazaang lak hnga ding a chim duhmi kha nifate taktak kha ka ṭial cun ca Bible ca kan rel i mah cucu kan Khrihfabu caah ruahchannak nganpi keimah zong nih ka ngeihmi a si. Cucaah Bible ca kan rel lo tuk ahcun kan ṭhang kho hrim lo ti khi ka ruah caah a biapi tein tuzan khan cun zaangfahnak tein tuzan ah Rom cu dal khatnak in dal thum cang 20 tiang, dal thumnak tiang ti ko sih a si lai cah khan nan ṭin zong nan rel hram ko ti kha Bawi Khrih min tein kan nawl hna. Tutan ah hin cun zei compact hmanh si ah Rom cakuat hi a hram in a dongh tiang hi kan rel lai i a duhnak te kha zeidah a si ti kha kan nunnak kan i lak khawhnak kha ding caah kan i zuam lai ti ka duh caah Rom cakuat kha ka tinak a si. I Mirang holh cun "Recharging your spiritual battery through Romans" tiah ka ti i Rom cakuat in na thlarau battery a thar in pek ṭhannak, nunter ṭhannak, ṭhawnter ṭhannak ti kha tutan ah hin ka duhmi a si. Phone aa kenmi nan phone vun hler ta tuah. Nan phone vun hler ta tuah, okay? Phone cu nan tak ah aa ṭhen bak lai lo ti. Mah kha nan phone kha tuzan battery a chat lomi ahohmanh an um lai lo. Thaizing nan tho lai, nan zoh lai i ka battery hi a dih lai ma dih lo, chun ah ka zoh lai ma zoh lo a timi lawng te nan si lai. Rian nan va ṭuannak zong an battery chatnak kha nan tuah dih lai si ko lo mei? Zeitluk zong an 1000 man zong si ko seh, a duah 2000 man zong si ko seh, a duah 3000 man zong si ko seh, na handphone kha battery na pek lo a si ahcun kha na handphone kha zeitin hmanh rian a ṭuan kho lai lo, right? Nan theih dihmi si ko. Cu bantukin kan thlarau nunnak rian a ṭuan khawhnak kha ding caah nifate battery kan chat a hau. Suimilam ṭem fate battery kan chat a hau. Cucaah cun tutan ah hin "Recharging your spiritual battery through Romans", Rom cakuat hin na thlarau nunnak battery kha chat ve tuah ti tutan ah hin kan zoh dingmi le hmun khat te ah kan ruah dingmi a si. Sia pa nih, sia ro nih a kan chimh cang bantuk khan, sia cung nih a kan chimh cang, sia ro ka ti ti, sia cung nih a kan chimh cang bantuk khan na na ngaih pah zong in thla cam. Bawipa, hi Bible ca kan relmi le Sia William nih caan tawi te kan chimhmi zeitin dah ka nunpi lai? Ka nunnak battery a tuntu dingah, ka thlarau nunnak ṭhawnternak kha ding caah, ka thlarau lam hmuhsaknak kha ding caah, ka nun hi Bawipa ca ka hman khawhnak kha ding caah zeidah ka cawnpiak ti kha thlacam bu tein rak ngaihnak kha ding caah khan Bawi Khrih min tein sawm kan duh. Program pakhat tuah i a dih sawhmi si loin atu tan pastor pa hna ka chimhmi cu kan nu le hna cikcin thlacamnak bantuk tein timhtuahnak zong ngei ti tikah han ka lawm tuk. Nanmah pumpak cio nan nunnak a zeidah Pathian bia na kan cawnpiak ti ruah bu tein hmun khat te kan ngeih ding kha sawm kan duhmi hna si. Tuchun cu, tuzan cu ani khatnak a si ca khan a tawi te introduction vun zoh lawk a ṭhat lo ca khan Rom cakuat hi a tlangpi in phun li ah an then kan ti ko lai mu, phun ti ko sila, phun li tiah ko sila. A pakhatnak, Rom cakuat dal khatnak cang khatnak in cang 17nak tiang khi cu biadomhnak a si. A tlangpi cun biadomhnak kan ti lai ma, biatlang vannak a si. Paul nih amah le mah introduce aa tuahnak, Rom Khrihfabu tlawn a duhnak cu a chim dingmi thawngṭha cu zeidah a si tinak kong biatlang vannak a tuah hnu ah Rom cakuat dal 1 cang 18 in dal 3 cang 20 tiang hi zei kong dah si kan ti si ahcun Pathian thinhunnak, minung sualnak cung i Pathian thinhunnak, the wrath of God a si. Mah cucu tuzan hi kan zoh khawh tawk kan zoh hna lai. Ukhatnak a si. A pahnihnak cu Rom cakuat dal thum caang 20 le caang khat aa thawk i dal riat caang 30 le caang 9 tiang khi uk hnihnak kan ti lai maw, a phun hnihnak cu a si i Pathian velngeihnak, the grace of God kong a si. Mah hi the grace of God hi a biapi tuk mi a si caah zan hnih ah kan vun ṭhen te lai i thangzan ahcun Pathian dinnak, the righteousness of God, Pathian dinnak timi kan chim te lai. Zeitindah Pathian nih a dinnak kha a fapa Jesuh Khrih in kanmah tu a kan pek tinak Pathian dinnak kong kan chim te lai i a zan thumnak ah khin a si khawh a si ahcun Pathian thlarau nih kan nunnak chungah rian a ṭuannak kong kha kan chim te lai i a zan linak ah khan the plan of God, Pathian nih kan cung a duhmi kha kan chim te lai. I uk thumnak cu Rom cakuat dal kua caang khatnak in dal 11 caang 30 le caang ruknak tiang a si i mah ahhin cun Pathian tinhmi timi, the plan of God a si i mah cucu a bikin Gentile mi le Israel mi hna nih hmailei khamhnak hnga ding kong i Pathian tinhmi kong a si. Mah hihi a har zong a harmi a si, cawn zong a herh ngaimi a si. Tutan ah hin kan cawng manh men lo tiah ka ruah, zeicahtiah caan kan ngeihmi nih khan a tlawm tuk caah makha a herh si le a lanh zong kan lanh tak te lai. Cun uk linak, a dal linak cu the will of God an ti, Pathian duhnak ti si i Rom cu dal 12 nak caang khatnak in dal 16 caang 20 le caang si dihnak tiang kha si ahhin cun Pathian nih nifate kan nunnak ah zei lungput, zeitindah nung hna seh tiah kan duh, amah ca tindah i pumpe hna seh tiah kan duh tinak kong, Pathian duhnak kong kha si. Mah kha dalli kha tutan ah hin a tawi khawh chung tein chim khawh kan i zuam lai ti kha vun chim ka duhmi kha si. Rom cakuat hi a bik in thlarau lei pale hna nih hin biatak tein Khrihfa kan zumhnak hrampi an rak hmanmi a si i thlarau pale hna nih Rom cakuat an hmuh ning kha hmasa deuh ah ka vun chim ta hmanh lai. Kan Bible ca hin uk 60 le uk ruk um i Genesis in Biathlam tiang ah hin cawnpiaknak a ngeihmi pakhat cio hi an um cio. Sihmanhsehlaw uk 60 le uk nga hi tlau dih sehlaw Rom cauk pakhat te lawng hi tang sehlaw Khrihfa kan zumhnak an a za ko hnga tiah Bible thiam tampi nih an ti. Pathian sertu a sinak, cu Pathian sertu a sinak cu minung nih zei kan rel lonak, kan tlaunak, cun cu kan tlaunak chung Pathian a kan khamhnak, a kan khamhmi hna Thiang Thlarau a kan peknak, cu a khamhmi hna tina nung hna seh tiah kan duhnak ti vialte kha ningcang te chim dih caah Rom cakuat hi a biapi tuk ti an timi si. Cucaah cun zumhnak lei kan pa bik a simi Martin Luther nih Rom cakuat cu thlarau caah nifatin rawl, the daily bread for soul a ti lawng si loin Biakam Thar cauk vialte a ngan bik a si. Biakam Hlun cauk nak zong Biakam Thar cauk hi a biapi i Biakam Thar cauk vialte lawng a biapi bik cu Rom cakuat a si a ti. Cucaah cun Rom cakuat hi biatak tein amah zong nih remh ṭhannak a tuah tikah biapi bik te a hmanmi cu Rom cakuat hi a si. John Calvin zong nih a chimmi cu Bible chung ro thil vialte onnak innka, open door to understanding all treasures of scriptures a ti i Bible chung ummi vialte, thil man sung vialte kan on khawhnak, kan hmuh khawhnak cu Rom cakuat a si ti kha John Calvin zong nih a chimmi si i William Tyndale timi pa Bible ca a leh ruang i mei an khanghmi pa nih a chimmi cu Bible dihlak a ceuhtu mei a si Rom cakuat cu a ti. The book of Romans shone a light on the whole Bible a ti. Rom cakuat kan fian hmasa lo ahcun Bible ca dang hi kan fiang kho lo a ti. Rom cakuat mei kan ceuh hnu lawnglawng ah hin Genesis zong zei a si, Exodus zong zei a si, Leviticus a chim duh bang zei a si ti vialte kan fiang dih a ti. Leviticus chung i thiannak phung kan timi vialte, mah vialte zong khi Rom cakuat kan fian hmasa hnu lawnglawng ah khin kan fiang kho a ti caah Rom cakuat bitnak kha thlarau lei pa tampi an chim. Cu chungah cun kha pathum te kha vun langhter ka duhmi a si. Cu lawng si loin Rom cakuat cu Pathian mi lianngan hna nun a thlengtu a si fawn. Minung tampi Rom cakuat nih hin a thlen hna. Hmasa bik ah vun langhter ka duhmi cu Augustine. Augustine timi pa hi mi cheukhat nih cun Doctor of the Church an ti. Khrihfabu i doctor sibawi ti tiang an timi pa si. A catialmi The City of God te hna, Confession of St. Augustine te hna cu vawlei cung ah hin Bible ca bantuk bak in kum thong khat hrawng an rak hmanmi cauk a si i Khrihfabu zong nih a chimmi kha Pathian nih a chimmi ti awk tluk i an rak zulhmi pa mithianghlim a si. Sihmanhsehlaw Rom cakuat a rak rel hlan le Jesuh dawtnak a rak fian hlan ahcun misual taktak a rak si i lakfa hna a hringmi miṭhalo lamkam i misual ti i rak timi a si i a thlennak Baibal ca cu Rom cakuat dal 13 caang 14nak ka si. Mah ka ti lawng kha rel ti duhnak si lo. Rom cakuat kha a rel a rel a rel i a donghnak ah Rom cakuat dal 13 hung phan i Jesuh ziaza kha i hruk u. Put on the Lord Jesus ti a vun rel bak khan Jesuh ziaza tu kha hruk u law thil ṭhalo sualnak thil vialte kha hlaw dih cang hna u a vun ti bakin yes tuni thawk in Jesuh kaa hruk cang lai ka zulhmi lam vialte a ṭha lomi vialte thinak lam vialte kha ka hlawt dih cang a ti. Cu ni thawk cun Pathian rian ṭuan dingin aa tim i vawlei cungah Pathian a hman bikmi pa cu Augustine a si. Martin Luther zong hi Roman Catholic tlangbawi a rak si ve ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih khamhnak taktak kha rak i fiang lo i Rom cakuat dal khat cang hlei si a vun rel tikah zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai. Pathian le minung i remnak cu a hram thawng in a dongh tiang zumhnak thawng a si timi a vun theih bak khan ah ziah ka rak zulh ciami vialte a palh ko tung. Bible ca na ka chimmi cu zumhnak thawng pei Pathian he rem si hi kanmah tuahsernak an si ṭung lo. Kanmah tein thian kan i zuam te khan kan thian khawh ṭung lo, practical kan nunnak zong pei a langh ko hi a ti i sola fide, sola scriptura, sola gratia timi Latin holh cun zumhnak thawng lawnglawng in, velngeihnak thawng lawnglawng in, Bible ca lawnglawng hi timi tiang a rak chuah i remhṭhannak vialte kan pa cu Martin Luther a si i Martin Luther a thlengtu zong Rom cakuat a si. Tawi khawh chung ten si ko seh. John Wesley zong hi a Bible ca nakin atu i Luther nih Martin Luther nih a rak ṭialmi Rom cakuat i a biahmaiṭhi kha a vun rel bakin a fiang ve i John Wesley cu nan theih cio bantukin Methodist Khrihfabu a derhtu a si. Vawlei cungah thawngṭha a khahtertu zong John Wesley ṭhiamṭhiam a si. Taisei Michihata timi Japan pa hi Buddhist phungki a si. Baudah Batam hin a min a thang taktakmi, an upat taktakmi phungki cawnpiaknak ah Baudah cawnpiaknak ah a ngan taktakmi a si. Asinain Khrihfa Bible ca kha a rel a rel ve i Rom cakuat dal riat cang 30 le cang hnih a vun phanh i a fapa hmenh kha a zuah ṭung lo, kan dihlak ca pei pek hi ti kha a vun rel bakin a lung a vung fiang i atu i kan vun tarmi khi amah nih a ṭialmi cauk a si. A cauk min cu From Bauda to the Christ, Bauda in Jesuh ah ti aa thlennak kong kha amah nih a rak ṭial i Pathian rianṭuantu ṭha taktak mi lianngan ah aa chuah vemi a si. Cucaah ka chim duhmi cu Rom cakuat hi zumtu hna kan ca biapi ngaingaimi a si ti kha hi kan vun chim ka duhmi si. I nihin Pathian thinhunnak kong i kan kal hlan deuh te ah Rom cakuat i a biahmaiṭhi kan ti lai cu a biatlang vannak cu Rom cakuat dal khat cang 16nak in cang 17nak a si i thawngṭha hi ka zahpi lo. I'm not ashamed of the gospel. Thawngṭha hi ka zahpi lo timi zahpi lo timi biafang in a thawk. Thawngṭha timi biafang Rom cakuat chungah Paul nih atu le tu a hman lengmang cu thawngṭha a si. Cu thawngṭha cu zeidah a si ti kha cu Rom cakuat dal khat cang 16 kan cang 17nak ahcun a kan cawnpiakmi a si. I thawngṭha cu a si kan ti siah cun thawngṭha kan timi cu righteousness, Pathian dinnak kong a si i cu thangzal a tam deuh kan chim te lai. Pathian dinnak kan timi zeidah a si timi kha kan vun chim te lai i mah ahcun a vung fiang te lai i Pathian dinnak kong kha Pathian a dinnak a fapa Jesuh Khrih a langhter i nangmah le keimah a ding lomi kha amah dinnak a kan hruknak kong, Pathian dinnak a cotu kan sinak kong thawngṭha kha a si, a muru a si. Cu thawngṭha cu ka zahpi lo ee tiah mithiang Paul nih a ti. Zahpi lo tim biafang hi a nem tuk. Zahpi lo sawsawh khi si lo, kaa porhlawtpi tuk ti khi a chim duhmi si. Tahchunhnak ah thil kan duhmi ka nazi maw, ka kut dong hrolh maw, ka uapi ngaimi cu zahpi nemmam cu ah mi vialte nih zoh hna seh, lang seh ti i mi vialte va i porhlawtpi bantuk hin thawngṭha cu zahpi nemmam cu chim lo, mi vialte sinah khan ka chim lai. Mi hrut sin zong ka chim lai, mifim sin zong ka chim lai, ka umnak hmun paoh khan thlauh khawh ka chim lai a ti. Cu thawngṭha cu zei kong lah a si? Pathian dinnak, the righteousness of God a si. I kan Lai Bible a leh ning kha tlawmpal te a dang deuh i the righteousness of God through faith in Christ. Jesuh Khrih zumhnak thawngin dinnak conak kong a si. Jesuh Khrih zumhnak thawngin nangmah le keimah kan status pi, kan sining pi i thlennak kong kha a si. Khuaruahhar sinak ah i thlennak kong kha a si. Mah cu kong cu a si. Cu Pathian dinnak thawngṭha kan timi cu it's not something you are, nangmah sinak ah khan a si lo. Cucu it's not something you earn. Naa zuam, naa zuam na va hmuhmi zong kha a si fawn lo. It is what you have been declared to be. Nangmah cu hodah na si tiah an ngaithiamtu pa, an tuah piaktu pa nih a thanhmi phun kha a si ti kha hika ah hin a chimmi si. I Puritan father an timi Puritan Khrihfabu i an pa ngai a simi Henry Smith timi pa nih a chimmi Mirang holh i ṭialmi te kha khan ka vun langhter i Lai holh in ka let ṭhan ti lo. Bawi Jesuh Khrih nih hin kan din lonak kha amah dinnak in a kan thuhpiak a ti. Tahchunhnak ka chim si ahcun hika ka angki chungah hin a thurmi pakhat khat khi va um selaw a lang sual lai ti ka phan i hi ka angki leng in ka khuh bantuk hin kan thian lonak, kan din lonak vialte kha Fapa Jesuh Khrih nih a kan khuhpiak a ti. He covers our disobedience with his obedience. A nawl ngaihnak khan nawl kan rak ngaih lonak vialte kha a kan cover piak dih. A kan huh piak dih. Nawl ngaih lo ruang i kan inn hnga dingmi vialte kha amah nih vailam cung thihnak tiang nawl a ngaihnak nih khan nawl a kan ngaih piak dih i nawl ngaimi sinak kha kan co a ti. Zeiti ri kan ti siah cun he shadows our death with his death that the wrath of God cannot find us. Amah thihnak khan kan thihnak zong kha a kan huhpiak, amah nih a kan thihpiak. Amah a thih cang caah khan kanmah ai ah khan amah a thih cang caah khan kanmah thih hau ti lo a kan thihpiak i amah thihnak in kan thih hnganak vialte kha a kan khuhpiak dih ee a ti. He cover our sins by his blood at mercy seat. Velngeihnak ṭhutdan cung i a thisen a nunnak pe a kan luanhpiaknak thawng khan kan sualnak in kan sualnak vialte kha kan khuhpiak cang. Pathian nih hmu lo ding a kan khuhpiak cang a ti. Mah cucu thawngṭha a muru cu a si ee ti kha Paul nih Rom cu dal khat cang hlei ruknak cang hlei sihnak i thawngṭha cu ka zahpi lo, a zummi vialte ca Pathian khamhnak hmun a si tiah a timi te kha a tawi khawh chung te introduction vun zoh tau si ti ka duhmi si. Khatiang kha introduction si selaw tuzan i kan zoh dingmi vei ah Pathian thinhunnak, wrath of God, minung sualnak ruang i Pathian thinhunnak timi te kha atu hin kan vun zoh ta ṭhan lai i a hmasa deuh ah kan zapi kan dir tuah lai, kan vei sual lai, kanmah zong kan mitku deuh sual lai i kan rel kho hnga maw, nan hmu kho maw? Hnu lei deuh ca kan hmu ko te siah cun Bible ca hmun khat te rel ti ko tuah hna usih. Mah hi hi Rom cakuat dal khat cang hlei riatnak le dal kut dal riat cang 30 le cang hnihnak tiang kha a si te lai. Kha hmun khat te rel ti hna usih. Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung. Cu an ṭhatlonak cu biatak kha lang kho loin a dawntu an ṭhatlonak kha a si. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziarngeihnak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat, Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam, tlangial ngual in an um, an i porhlaw, ṭhatlonak tuahnak lam kha an ruat, nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang, midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin an nunning a simi cu thih awk a tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna. Kan i lak kan ṭhu lai. Okay. Hika zawn ah hin Pathian thinhunnak ti a hmanmi biafang hi Greek biafang ah thinhunnak timi Bible a hmanmi pahnih um i pakhat cu orke ti si, pakhat cu thumos ti a si. Mi thinhunnak pahnih hi aa dang deuh in a hman. Pakhat cu thil pakhat khat kan vun ton ruang i ruah lopi bak kan thin a vung hung i a puah bak i kan vun puah i kan mit kan hmai zei kan ti lai, kan mit a sen dih, kan thin a hung i bia ṭhalo hna kan vun chimmi phun pawl khi thumos tiah a timi cu a si. Orke timi biafang hi cu caan saupi duhsah tein a ciah in ciah lengmang mi, hngah lengmang ko zong i ṭhat hlei lo. Cu tikah cun a ciah a ciah lengmang a donghnak ah aw ti awk a ṭha ti lo hi ta, rawhnak pei si cang hi ti i revenge fawinak ka chim siah cun lehrul ding, teirul cham ding phun i tuahmi thinhunnak phun kha a si i Rom cakuat chung i hi Pathian thinhunnak tiah timi hi thumos siloin orke timi thinhunnak phun a si. Minung nih ṭhatlonak kan tuah ruangah a dingmi Pathian nih a kan hngah lengmang ko, lungsau tein an ṭha te hnga maw ti a ti lengmang ko, a ṭhatnak le a dawtnak zong kha a langhter lengmang ko. Sihmanhsehlaw an ṭhatlonak kha an khon peng, a liamter peng, khat chin lengmang, Pathian hmaika khat chin lengmang in a tuah tikah Pathian a celh ti lo i Pathian biatak zong kha suppress the truth timi biafang a hman mu. Pathian biatak, Pathian sining zong kha lang kho ti loin a hrawk dih cangmi phun a si caah a si kho ti lo ti i Pathian thinhunnak langhter biafang kha hika hmun a chimmi cu a si ti kha pakhatnak a vun langhter kan duhmi a si. Pathian kong kan cawn tik poah ah a nuam lo bikmi cu Pathian thinhunnak kong cawn a si. Minung thinhunnak kong hmenh cawn lo ahcun nuamh lo ahcun Pathian thinhunnak chinchin cu a nuam lo bikmi pakhat a si. Sihmanhsehlaw a taktak kan ti si ahcun cu Pathian thinhunnak kan i fian hmasa ve lo ahcun Pathian velngeihnak kong hi fian ding ah har ngaingai. Maw? Cucaah cun atu hi kai kan vun kan vun zohmi ah khan Scholar pathum nih an chimmi kha ka vun ṭial i Mahani nih a chimmi cu Pathian thinhunnak aa fiangmi lawng Pathian velngeihnak nih a khuaruah a harter khawh. Pathian thinhunnak hi kan ca zeitluk in dah ṭih a nun, a si taktak dingmi a si fawnmi zeitluk in dah ṭih a nun ti kan i fian hnu lawnglawng ah hin Pathian velngeihnak taktak kha kan i fiang a ti. Atuan sia pum nih hin tangka dollar thong hra rak ka pe selaw rak ka then selaw ka lawm ngai ngai men ko lai nain khatiang lawmhnak cu sawh kha si lo. Pathian thinhunnak chung i luatnak cu kha bantuk men sawsawh kha si lo. Cucaah Pathian thinhunnak fian hmasa loin Pathian velngeihnak zong hi thukpi in fian khawh si lo ee tiah an tinak cu a si. Thawngṭha biachimtu lakah nihin ni tiang Pathian nih a hman bik ti an ti vemi R.C. Sproul timi pa a chimmi cu thawngṭha hi thawngchia kan hngalh hnu lawngah thawngṭha taktak a si kho a ti. The gospel is good news when we are aware of bad news. Thawngchia na theih hmasa lo ahcun thawngṭha na cah sullam ngei men lai lo. Mah cu thawngchia na theih hnu ahcun thawngṭha na hun theih ṭhan tikah aw te na khua an harter lai i na nun an thlen khawh lai a ti. Cu thawngchia cu hmasa deuh ahcun kan theih hmasa hau ti si. I Pathian thinhunnak cu tunai ka chim cang bantuk khan orke timi Greek biafang a hman tikah hin Pathian thinhunnak hi minung bantukin sualnak ruang i a chuakmi thinhunnak a si lo. A din tuk ruang i a ṭhat tuk ruang i reacting against unrighteousness dinlonak cung i a thin a hungmi thinhunnak phun kha a si. Minung nih kanmah he kan ṭhih ruangah maw, kan thang an kan chiat ruangah maw, thil pakhat khat ruangah maw, thinhun miphun kha si lo anih cu. A ṭhatnak ruangah, a dinnak ruangah, a dawtnak ruang tuah khin huatnak nih dawtnak a tei ruangah, ṭhatlonak nih ṭhatnak kha tho kho a tuah ruangah, a ṭha tukmi thil kha ṭhatlonak nih a hrawh cuahmah ruang tu ah a thinhung lo kho loin Pathian a thinhunnak a si. Khai a thinhun lo ah khan cun a dingmi Pathian sinak kha lang kho ti hnga lo. Cucaah cun a hau hrimhrim mi thinhunnak God wrath it his righteousness reacting against unrighteousness tiah J.I. Packer nih a rak chimmi cu cu bantuk phun Pathian thinhunnak cu a si. Unau hna Pathian thinhunnak hi tuzan ah hin ṭha tein kan i fiantak a hau. Lih a si maw si lo ti zong ṭha tein kan zoh tuah lai. Bible an hell hi voi tam taktak a chim. Bawi Jesuh Khrih nih hell tiah ka fang a biafang a chimmi he hell a he aa pehtlan biafang a chimmi he voi 70 hrawnghrang a chim. Vancung kong nakin hell kong tam deuh a chim Jesuh nih hin. Zei ruangah ti a nun tuk caah a si. Jesuh nih lih a chim hnga maw? Atu ah hin zei poi lo nan um, nan lung a ngan, tlangial ngual in nan um a ti kan um khe hi. Zeidah kan ton lai Pathian thinhunnak nih zei khi dah aa chia ti kan hngalh lo caah si taktak kan ti si ahcun hngal taktak hmenh cu Pathian thinhunnak chung i aan luattertu Pathian dinnak Pathian ṭhatnak hi fuh lo na um lai lo. Kan fian taktak lo caah si taktak ahcun. Cucaah cun cu Pathian din lo ah sorry Pathian thinhunnak cu minung din lonak ruang a si caah a biapi tuk. John MacArthur timi atu America hin cun phungchim thiam ngaingai a si i mi tampi nih kan naule hna nih cun thawngṭha chim zong tampi nan ngai lai i John MacArthur nih a chimmi cu vawlei cungah hin e ti ṭih awk bik a simi minung tiah kan ruah tawn. Natural disaster timi tabawa be andre ti ati ko selaw kokek nih chuahpimi thihnak lohnak khi kan ti lai zawtnak linhinnak ti bantuk hi kan ruah tawn. Cun a cheukhat nih cun sihlah vawlei cung kan ti bikmi cu Satan ta si tiah kan ti tawn. Asinain a si lo ee a ti. Vawlei cungah minung nih kan ṭih bik dingmi cu Pathian a si ti. Cucaah cun pei a ti amah chim ding ten maw hi kan zei ti kan ti si ahcun Mathai thawngṭha dal hra cang 20 le cang 8 bak ah Jesuh Khrih chimmi cu pum cu a that kho nain thlarau a that kho lomi kha va ṭih hlah u. Pum he thlarau he hell mei ah a hrawk khotu Pathian tu kha va ṭih deuh tiah ti caah zeizong vialte Satan, demons, natural disaster, minung harnak kan pe khotu sifahnak zawtnak zong vialte nak hin kan ṭih ding cu Pathian a si hau ti. Zeizong vialte nakin Pathian na ṭih hmasa lo si ahcun na nunning a hmaan kho lai lo ti. Cucaah cun zeidah thawngchia a si, zeidah minung kan cah ṭih awk a si ti kha pakhatnak kan i fian hmasa a hau ee ti kha a kan cawnpiakmi a si. Kan chim dingmi kha tam tuk caah kan vun lanhtak ko lai i Rom cakuat dal khat cang hlei kuanak ah vung pet ta ṭhan u selaw cang hlei ṭen cang hlei kua minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Cucaah dan a tat hna. Vawlei a ser hram thawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal a hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah i selhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo, a ti. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu kho lo a ti lo, an hmu duh lo a ti. Pathian hi hmuh khawh lo tiang aa thupmi Pathian a si lo. Hmuh duh lengmang ko nain aa thup i hmuhter lo i a kan umtu Pathian si bel lo. Kan hmuh duh le kan hmuh duh lo lawng a si. A tlangpi cun sermi thil hin Pathian hi aa phuang tuk lehpek. A sermi thil in Pathian aa phuan ning kan vun zoh hmanh lai tlawmpal tein. Cawnnak a si caah cawnnak phun khan kan vun kal deuh ko lai mu kan ti hnga. Salm dal 19, Salm number 19 caang khat ahcun van nih khin Pathian sunparnak an phuan i khi sky van hna cunglei van hna nih khin a kut neh dawh an langhter. Pathian nih van hna le a sermi thil vialte hna hin a sunpar ding an rak langhter ko ee a ti. Hi khi nan hei hmuhmi khi galaxy a si, khi galaxy a si. Universe i a ummi thil vialte hi a hmu khotu nih an hmuh tikah an khuaruahhar chin lengmang. Kan universe chung ah hin an hmuh khawhmi vial ah nihin tiang i astronomer scientist pawl an hmuh khawhmi tiang ah declare an tuahmi cu kan universe chungpi ah hin khi kan hmuh khawh lomi van le vawlei khuaza van toi ah hin an ti. Galaxy kan ti lai maw, a ceumi vawlei bantuk a simi hi zei kan ti lai, 2 billion trillion ti si a chim awk zong ka thei lo. Khi nan hei hmuhmi number khi si, khi kai nan hei hmuh number khi si, khi thum paruk pakua 12 15 18 21, a hnu lei ah tungiah lawng te ummi 21 le pahnih, 2 billion trillion. Trillion cu a tam bik cem kan relnak sang trillion pakhat pahnih ti khin a rel than i billion, 2 billion trillion tiang hi khi galaxy ti hna khi Pathian nih vawlei a chiah. How great thou art. Pathian a lianh ngannak khi a lang tuk ko. Nika thlapa arfi te hna zoh hna hmenh u. Pathian lianh ngannak zeitindah hmuh khawh lo cun kan um khawh lai? Hika i atu i kan vun langhtermi hmasakhatnak kha vun zoh hmanh mai hi hi. Vawleicung scientist lakah a ngan bik pakhat rak simi chan hlun lio ah amah hi Copernicus le Kepler cu vawleicung scientist lakah a ngan bik chan hlun ahcun an rak si. An pahnih in Khrihfa ṭha taktak an si. Copernicus cu nan theih cio bantukin nika nih vawlei a hel lo hi, vawlei tu nih nika a hel ti rak chim hmasatu pa a si. Kha sai bia kha rak chim tikah biaknak lei hruaitu pawl nih Bible ah pei um cu a si lo, na chimmi hmaan lo an rak ti tikah tampi trial hna khi vai kan ti lai, bia hna an rak ceih. Sihmanhsehlaw a zumhnak kha kaltak nai sai lo. A thih lai a thlacamnak hoi hna cu, maw Bawipa, Paul na pekmi zumhnak bantuk kha ka pe ve law, Peter sin na pekmi zaangfahnak bantuk ka pe ve ti hal kaan duh ko nain anmah bantukin aan hal ngam ding le ka si fawn lo a ti. A donghnak a thih lai thlacammi mu cu tluk cun aa toidormi scientist a si. Hi Kepler timi pa cu atu nai kan vun chimmi astronomer, vawleicung ummi nika thlapa arfi zong vialte, galaxy vialte a thei dihtu pa kha a si i supernova timi, supernova timi duun ce tiah kawl nih kan ti rua ka ti, mikhi sihmanhsehlaw lo dik ka thei lo, mikhi arfi lak a ngan bikmi arfi ceu a rak hmutu le min a bunhtu zong hi amah Kepler hi a si an ti i vawleicung scientist ah minthang taktak a si. Bible ca a rel bantukin science lei zong kha he tiah a leh la i cu lio a rak chimmi bia pakhat kan i a chuak zong a chuak pahmi cu, we astronomers are priests of the highest God. Kanmah astronomer pawl hi Pathian tlangbawi ngan kan si ti. Zeicahtiah van le vei zong vialte ummi thil khi minung hna a hmuhtertu hna, a pehtlaihtertu kan si caah Pathian tlangbawi ngan kan si ti tiang kha amah nih a rak chim ve i cu pa nih a chimmi bia ka duh ngaimi cu, mah sermi thil vialte kan hmuh tikah hin ee a ti, mah nih hin kan khuaruahnak le vawlei buh tuhtah lawng in a kan fimter a rak si lo, Pathian sunparnak zong ngan chin lengmang in a kan hmuhter i Pathian sunparnak ca si ti kha a rak chimmi si. A kong a hlattu pa nih Kepler kong a vun chimmi lak atu ka duh ngaimi cu, atu nai ah hlasak thiam Esther nih hla a kan sakpiak bantuk khan Vawlei cung zeidah kan kawl? Minthannak te min ṭhatnak te kan kawl mi hi anih cu rak i fiang tuk. A timi cu he did not care about fame. Minthan le than lo kong hi Khepla nih biapi ah a chia lo. But he wanted to bring glory to God through his findings. A hmuhmi hi vialte thil lianngan chung hin Pathian sunparnak lianngannak langhter ding tu kha anih nih aa tinhmi cu a si, a kawlmi cu a si, a duhmi cu a si ti. Amah bak nih a rak chimmi biafang cu let my name perish if only the name of God the Father is thereby elevated. Lianngan bik Bawipa min sunpar lianngannak kha hlorh ding a si paoh si ahcun Khepla ka min hi i hlo dih ko seh, lo dih ko seh. Tuanbia zongah Khepla a nung bel ti zong rak um hlah seh. Bawipa nih sunparnak a hmuh ding sian cu tu biapi deuh ka chiah ee ti tiang i a rak timi pa a si. Ka chim duh cun hi na vawlei cung mi an fim tuk i an fim lawng Pathian kaltak kan tim kha a si nai sai lo. An fimnak nih va phak luang ah khin Pathian hmuh dot hna si lo, an hmuh duh lo bia tu si ti kha Bible caan fiang tein a kan chim. Cucaah cun kannih zong nifate na nunnak he ruat hmanh. Phungchim bantuk a vun kal ṭhan ve u selaw na hnulei tuanbia ṭha tein ruat hmanh. Laimi kan sen kan miphun tuanbia Bawipa nih duhsah te lam a kan hruai ning ruat hmanh. Pathian kut nih hmuh lo na um kho hnga maw? Pathian ṭhatnak hmuh lo na um kho hnga maw? Na hmuh lo a si ahcun naa hmuhter duh lo bia tu khi si lai. Hmuh lo awk ṭha lo a si. Cucaah cu bantuk Pathian thinhunnak a chuahtertu kan sinak hnga lo ding caah khan hika han fiang tein a kan cawnpiakmi si i kan Khrihfa bu 41 kha donghnak vun sa te usih law ka dau len hang ka vun tim tuah a sullam ruat bu te sa hmenh u. Mikhil ha ka sak fate ka ka nih a sa sawsawh lo, ka thinlung nih a sak, ka mit zong nih a sak, ka hna zong nih a sak. Mah hla a phuahtu pa Robert timi pa khi taktak ahcun pastor zong a si lo cu, evangelist zong a si lo cu, parliament dok a rak si cu. Sweden ram i parliament pakhat a si. Nika thlapa arfi a zoh. Tlang in a kai, tiva a luangmi hna a hmuh. Khualram a cuan. A zoh lengmang te inn ah a ṭin i biazai bantuk tein a ṭial. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm khuari hna nih khin na sunpar lianngannak khan langhter ko. Khuari hoi hna khi khuari tuk ee tiah na thin hung len hlah. Pathian i sullam ngei te a sermi si. Khuaruahhar tuk a si. Rilipi hna hi a luang zungzal ko nan khat bel lo cu na khuaruahhar men lai cu. Na tuak lo caah simi khi khuaruahhar ding si lo. A luang rel cawk lo a luang a khun Bawipa nih a zuanter ṭhan. A khu cu vancung a khin ruan aa ser ṭhan. Ruah cu ti a tla ṭhan, a luang ṭhan ti dok a velter cu hi. Oxygen kha kan dawp i thiang tein kan dawp khawh thingkung ah kan serpiak i minung nih kan duh ti lomi kan hei chuahmi kha amah nih a dawp ve hoi i Pathian thil ser liangluang khuaruahhar a si tukmi kha a ruah tikah Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Zeitluk in dah na lianhngan ko. How great thou art! How great thou art! Zei ruang dah voi hnih voi thum te nolhter kan ti si ahcun mi thinlung ah caam seh ti ka duhmi si cu a biafang a theih ti lo caah si lo si lo mei. How great thou art, how great thou art si lo mei. Cucun Pathian nih kan nunnak a tuahmi thil, sermi thil nung vialte zong vialte nih ka thlapa arfi tiang a tuahmi hna kha kan zoh tikah zeitluk in dah Pathian lianhngannak an langhter ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Pathian cu Salm number 117 cang linak ahcun arfi kha a rel dih hna i an dihlak in an min a bunh hna. Arfi min pakhat tel a theimi nan um maw tu ahin? Supernova ti ka tu vun chim hmanh ka thei bal lomi kan tampi ko lai cu. Rel cawk lo 2 billion trillion arfi vialte kha Bawipa nih cun an min ten au dih hna, a sak dih hna. Amah nih a sermi cu pei in si cu. Anih caan a har ṭung lo si lo mei. Cathiang bak ah a kan chimhmi si. Job dal 26 cang sarihnak ah Pathian nih van puan cu pokpalawng cungah khin a zam i vawlei cu zeihmanh lo cungah a thlai. He hangs the earth on nothing. Vawlei pi hi um ko mi dawkaw zeihmanh lo cungah a thlai ko cu. Ni fatin zan fatin thlai zungzal ko. He tiah merter ko. Ni thum le ni 60 le ni nga rau in. Ni thum le ni 60 ni ruk zong rau hlei lo. A datsi a dih deuh i a battery dih deuh a nuar deuh tiang um kho lo. Zeitindah maw cu sertu lo cun a si khawh lai? Designer lo cu bantuk cu si kho maw? Ka angki color hi te a ngaih hmenh hi a ṭhitu nih a ṭhit sawh caah si lo cu color ngei ten dawh a ṭhit cu. Cucaah cu thil vialte cu Pathian hi minung cu a hmuhsak dih ko nain an i hmuhter duh lo sertu kha zeihmanh ah an rel lo ee ti kha Bible ca nih a chim. Kannih tah kan si ve sual maw? Mu Rom cu ah kan chimmi cu Pathian thin a hunter tuk cu bantuk cu a si. Hmuh awk a simi a ṭhatnak le sermi thil a lianhngannak kha aa langh lengmang ko nain zeihmanh a rel lomi, tlengial ngual in khua a sami, a hak a kaumi, nuamh lawng a duhmi, mah zawn lawng aa ruatmi, a thin a hung pengmi, huatnak a khatmi minung kan si peng maw? Pathian thinhunnak a chuahtertu kan si peng maw ti kha a kan halmi si. Kha pakua le minute hlei nga silo minute 20 ahcun ka ngol ko lai aw zei kan ti hnga. Zeitindah a si lai? An pastor te nan ka chimh ning ahcun pakua le cheu tiang khon an ka piuh. Pakua le minute 15 pakul lakar khin hei donghter ning law a dang hlasak le dang he pakua le cheu tiang ngol i ti kha kan duh i ca tiah pastor te cu zaangfah thiammi kan si. Tiah thaizing rian ṭuan ding nan vun ṭin le nan i te hna kan vun tuak tikah khan mu kan ngeihmi quality ca tan te tu kha ṭha tein vai khawh zuam si law ka duhnak ahcun Bible ca khan anmah te fak pin va rel tuah u. Nan fian deuh lomi kha kan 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 cawn chung zong khan a dihnak te khan tawi tete halnak zong khi um selaw ti kha ka duh ngai. Cu caah cun khi kan caan kha vai nan thinphang tuk hlah ti kha ka chim duhmi cu si i dal khat cang 20 cang hnih cang 20 cang thum an zei ti ṭhan. Annih nih cun ka fim an ti sihmanhsehlaw mihrut an si. Thih a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thih a thiammi minung le va le saram le a lawn a lawnmi thilnung he aa lomi sermi milem tu kha an biak hna. Vawleicung science lei i a thiammi hna minthang hna nih cun zei an ti kan ti sian Khrihfa a si lomi hna nih cun minung hi a hrut min kan ṭhang lengmang i evolution timi cu kan ṭhang lengmang, kan ṭhang lengmang, donghnak ah ape timi zong khi minung ah kan i cang ti kha evolution theory cu a si. Bible nih a kan cawnpiakmi cu a sangmi in a niamnak tuah kan tla, devolution ti Bible nih a kan cawnpiakmi si. Thil puan lo in kan rak um zongah ningzak lo um khawh kha dawkaw a nuam bikmi si ko lai cu. Tuchan hna an cun thil a puan hi hna hnok ngai ka ti. A tam chin lengmang si lo mei, an man fak chin lengmang, kan lungre thei. Hlan ah hin ca ka rak rel belmi cu scientist pawl hi an fim tuk i thil cungah hin dat an tuah lai, thil pan tete hruk zongah khuasik kho lomi. Mah cucun a linh caan zongah thil lumpi hruk zongah aircon ummi tak he ṭha te ah khi kan ti lai, temperature ṭhing khomi um te lai an ti. Tu tiang an tuah kho rih lo. Kan lei hi vei scientist pawl nih an remh lai i kan pum cai a ṭhami rawl lawng te kha duh te lai. Voksa te hna duhmi kha a lei nih voksa duh ti lo, pum ṭhat lo ahcun ti si i kanmah pawl orkhu pawl cu a ṭha tuk te lai ka ti. Mah tuk a ṭhahnem mi a chuak hlei ṭung lo tu he san a tlai hlei ṭung lo mi a man fak mi an chuak i kan hnulei ah kan chungkhat nih a ka chimhmi cu bag pakhat an ka cawk piak i dollar 4000 si an ti. Sui ma a benh ka ti, lungvar ma a benh ka ti, ma cu tang ka hlonh si ka lo ma ti hna khi ka hei ruat ti. Kai chim duhmi cu zet a si, minung nih cun fim deuhnak kan hei ruah men ko lai nan rak si lo. Bible nih cun minung cu Pathian he rak i hawikom ciami, Pathian hmun khat te a tlong leng timi, Pathian duhnak ah aa lawmmi, hakkauh duhfahnak a ngei lomi, sualnak mit in pakhat pakhat rak i zoh lomi Pathian mithiang kan rak si nain saram nakin a niam deuh khin minung hi kan tla tiah Bible nih a chim. Zeidah a lang? Saram le sermi kan biak hna a lang. Bia tu maw sang deuh biakmi? Le tuah. Bia tu maw sang deuh biakmi? Biakmi sang deuh si lo mei? A bia tu kan niam deuh. Saram kan biak si ahcun thingkung ramkung kan biak si ahcun a sang deuh. Saram thingkung ramkung kha kan ca sang, minung kha saram tang ah kan kan tla tinak a si. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi cu minung cu a niamnak in a sannak le a kaimi si loin a sannak in a niamnak hmanh ahcun a niam bik cem dirhmun ah saram le thilnung vialte nak i a niam deuh dirhmun ah sualnak ruang kan tla ti kha Bible ca nih a kan chim. Cu nih cun Pathian biatak kha a lingtel in a leh dih. Pathian tinhmi kha lingtel in a hrawh dih cikcek. Cucaah cun it suppress the truth a tim cu makha si. Biatak kha lang khalon a rial dip chi a tim cu makha kha si. Biatak kha bel bili a lo cang. Thil ṭhalo tu kha thil ṭha bantuk ah a cang cang. Cu ruang ahcun Pathian thinhunnak cu phuan hrimhrim a hau ee ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Douglas Moo nih a chimmi cu amah hi Rom cakuat a ṭialmi ahcun ka uar bikmi pakhat a si a chimmi cu sual cu dantat hrimhrim a herh. Pathian dinnak upat a si. Honor of God's righteousness. Nihin ah dantat loin motor zong hi duh paoh in mong si ko selaw, dantat zong um hlah, speed limit caw zong ah dantat um hlah selaw, zudin zong ah duh paoh khan mong va si ko selaw, a ṭha hnga maw? Ṭha lai lo. Zeidah a si lai? Kan i pah dih lai, kan thi dih lai, kan rawk dih lai si lo mei? Mah kha ti Pathian nih ning a chiahmi kha ningcang lo tuah lengmang kha ti kan um ko seh te Pathian nih zoh chih seh law, Pathian cu Pathian ti awk hmanh a rak tlak hnga lo i upat awk tlak a rak si hnga lo. Cu sualnak cu Pathian nih dan a tatmi hi a hmaan ko ti kha hika han a langhter e ti kha a vun chimmi si. Kha kan vun lan ṭhan a si ahcun sualnak nih a chuahtermi kha a tang le a vun ṭial i ka chim ti lai lo. Jentail mi hna sualnak, Judah mi hna sualnak, Judah mi hna lak hmang cawnpiaktu nih kei ka ding deuh ti an i ruah i a si hlei lo, an sualnak kha pakhat hnu pakhat a vun chim i hi ti tu khi hmanthlak te khin ka vun langhter tuah lai. Pakhatnak ah sualnak nih cun zeidah a chuahpi? Sin doesn't satisfy. Voi tampi cu sualnak kan tuah ti khan a nuam lai hi, a ṭha lai hi a kan titer i a nuam ṭung lo, dih riamnak kan pe ṭung lo, a kan thlen cikcek. Evi nih aw Pathian tluk si tluk in dah a nuamh lai tiah ti a nuam maw? Nuam hlah, a lungre theih ning khuahar. Pahnihnak a rauh tuk lai ca sin leads to more sin. Sualnak hi a ṭhang nunnak ngeimi bantuk a si. Hi ṭhutdan cabuai bantuk a si lo. Sualnak pakhat na tuah lai i a ngan deuhmi sualnak tuah na duh lai i na sualnak a ṭhang chin lengmang ko lai. Cucu minung kan nunnak a ṭih a nun khunnak a si. Pathumnak, sin leads to worse sin. Sualnak pakhat na tuahmi kha naa za lai lo i a ngan deuh chinmi, a sual deuh chinchinmi kha na tuah rih thluahmah lai. Sualnak pakhat na tuahmi kha cover na timh lai, Pathian lo cun. David nih Uriah nupi a sualpimi kha lainawnnak an va cover a timh tikah lutat hmuh he, mading hmuh he, a phunphun a si bantukin sualnak a cei chin lengmang, sualnak ah a ṭhangmi si. Sin and slave cu nak a poimi cu sualnak nih khan sal bantuk a kan tuah cang i kanmah le kanmah kan uk kho ti lo, sualnak nih khan kan uk cang i sualnak nih kal a kan ti poah kan kal cang. Zei ruangah dah zu tama kan i chuah? Zei ruangah dah phe tama kan i chuah? Zei ruangah dah kan nun a rawh? Sualnak nih cun pe kan uk cang cu. Kan cu ka zaang an fak cu ma khi khi. An duh na lo nain an tuah lengmang. Zeicahtiah an bawipa nih cun pei fial hna cu si lo mei. Cucu sualnak nu sal bantuk kan tuah i kanmah duhnak kan tuah kho ti lo, sual duhnak lawng te kha kan tuah cang. Cu tikah sin degrades and humiliates. Cu sualnak nih cun kan dirhmun kha niam taktak ah khin a kan ṭhumh i kan upat hmaizahnak kan ngeihmi vialte zong kha lo cikcek in vawlei ah lamh chih awk le fih awk a si i minung kan nunnak cu fihnung teifiak taktak tholung le cangcel bantuk dirhmun i a kan thlatu a si. Cucu a vung ṭha sualnak nih zeidah a vun chuahpi ṭhan kan ti si ahcun sin still joy. Sualnak nih cun lawmhnak kan chungah kan firpiak. Pathian he kan i hawikomh lio i dawtnak kan ngeih lio i khuathiang hlim te kan ruah lio i midang bawmh duhnak thinlung kan ngei, kan va bawmh hna tik i kan i lawmhnak vialte kha ningcang lo kan vun hman tikah cun zeidah a si? Cu kan chung ummi sual lawmhnak kan timi kha cu sualnak nih cun a kan firpiak i nuamhnak hnangamnak kan nun ah kan hmu kho ti lo. A donghnak ah cun mah le mah nunnak a laknak tiang a chuak. Sin steals our confidence before God. Pathian he kan i pehtlaihnak le Pathian kan i bochannak vialte zong kha a kan firpiak dih cang i Pathian ngei lo in, biak awk ngei lo in, bochan awk ngei lo in nun lungrethei sivang in kan vah tawnnak cu sualnak nih a chuahtermi a si. Cu sualnak nih donghnak chuahtermi a si, thihnak a si. A tak phundang ka chim si ahcun kan taksa thihnak zong sualnak nih a chuahtermi a si. Cun a vung ṭhang dih zei ti? Sin will punish, God will punish sin. Cucaah A sualmi cu Pathian nih dan a tat hrimhrim lai. Pathian biakamnak a si. Law a ngeih cang. American acozah pi nih hin nawlbia pi va ser ko seh law pakhat hmanh khi va zul hlah seh law dan va tat fawn hlah seh law cozah ṭha si kho lai lo cu. Cun upadi cu upadi ning in biaceih a hauh caah sualnak cu bia ceih lai. Sin hath the Lord. Cu sualnak nih cun minung lawng sin lawng kan tuah rua tiah kan ruah si lo. Hodah a fahter? Pathian lung a fahter. Pathian a temh tuarter. Pathian nuam lo in a tuah. Sualnak kan tuah tikah fiang te kan hngalh dingmi cu pakhatnak ah ka nupi cungah ka sual, ka va cungah ka sual tiah na ruah siang a nem tuk men lai. Cei seh amah zong hi ṭha ve hlei lo na ti men lai. Nan mah nak an a fak deuh cu Pathian a si. Pathian tu ka fahnak kan pek a ti. Sin hat the sinner. Cucun cu sual ah cun kanmah zong ka fahnak kan pek a phunphun chim cawk lomi fahnak ka sualnak cun kan pek i cu nih cun sualnak nih cun a sualmi kan family kan community vialte zong khan a rawk dih cangmi corrupted mo chaos dirhmun ah khan a chiah cu sualnak nih a chuahpimi an si ti kha hika han kan hmuhmi si. Cucaah sualnak cu Pathian nih dan a tat i sualnak a phisin lo si ahcun a dingmi Pathian program vialte kha biatak vialte kha a tlau ding a si caah Pathian thinhunnak vawlei a langhnak cu a si ti kha hika han a vun kan cawnpiakmi cu si. Kan caan hi a vun dih pah cuahmah i vei ah khan ka vun peh te ko lai mu zei kan ti hnga ka vun donh pah ko lai si ko selaw. I Rom cakuat dal khat cang 20 cang 4 cang 20 cang 6 ahcun zeidah vun chim ṭhan kan thian Pathian nih pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Cuticun minung nih an thinlung kha cu sualnak lawng te a kal tikah cun Pathian nih khan sualnak a thlah cang hna a ti. Gave them up. Give up ti kan ti lengmang mi khi a sung a khan cang Pathian nih. Zeiti ka ti zong zeihmanh santlai ti lo va si lawlaw ko cang seh ti khan pumsa duhnak khan a thlah cang hna a ti. Nan rel tikah nan lung an ṭai mi hna a si men lai ti ka ruah caah Pathian nih a kan sualter tinak si lo fawh khi kan thinlung kan ruahnak kan nunnak kha cu sualnak lawng te kal cang ca khan si lawlaw ko cang seh santlai tiah Pathian a ti tinak khi a vun chim duhmi khai khan a vun langhter duhmi kha vun langhter ka duhmi si. C.S. Lewis nih a rak chimmi amah hi atheist a rak si i Oxford te hna Cambridge te hna ah professor ngan a si. Vawleicung cawk minthang Narnia cawk ṭhabik pahlei khatnak a ṭialtu pa a si. A donghnak ahcun Jesuh Khrih he an i tong i apologetic timi Khrihfa zumhnak a dirkamhtu minthang taktak a si. A catialmi zong an ṭha kho tuk, khuaruahhar a si. Cu pa nih chimmi bia pahnih te cu a donghnak le hin vun chim ka duh i There are only two kinds of people in the end. Those who say, God, thy will be done. And those to whom God say, in the end, thy will be done. Vawleicung ah minung phun hnih kan um ee a ti. Pakhatnak cu Pathian kha na duhnak tuah si ko seh. Keimah nunnak hmang hin Bawipa na duhnak tuah si ko seh ti a timi minung phun khat kan si i a ti. A dang phun khat cu Pathian nih a donghnak ah a lungdong cang i na duh ning bantuk cun tuah ko kun, thy will be done. Nangmah duh bantuk cun tuah si ko seh ti a timi miphun pahnih lawnglawng kan um a ti. All that are in hell choose it. Mah cu nih an kalpi laimi cu hell a si ko. Cucaah na nunnak ah hin nangmah duhnak tuah lawng te kha maw na rinh? Bawipa zong lungdong cik cang, tuah law ko cang, duhnak ka um ko cang, tong law law ti awk maw kan si maw? Asiloah Bawipa keimah nunnak te hmang na duhnak ni fate tuah si ko seh tiah timi dah kan si ti pahnih lawnglawng ko me ti cuah Paul minung sualnak, Jesuh Khrih rat thlai minung sualnak, Pathian thinhunnak a chuahtertu cu cu bantuk sualnak Pathian thinhuntertu Pathian biatak lang lo a tuahtu cu a si ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun a donghnak le nutlutmi le pau le nau hna, Joel Big timi pa, Puritan catialtu pa pakhat nih ca a ṭialmi Death is coming, flee from the wrath of God. Pathian thihnak a ra cuahmah, thihnak nih an naih cuahmah hi Pathian thinhunnak in zam tuah tiah timi ca a ṭialmi te hin a donghnak le vun chim ka duh. Rom cu dal hnih cang li ahcun a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le A thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Kha. A lungsa a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaihchih seh ti aan duh caah si ti cu na hngalh ko ṭung. Pathian thinhunnak Pathian thinhuntertu zeirel lo in um hlah. Nihin ah aan zaangfah rih, aan damter rih hi a lung i thleng seh, keimah le ra seh ti a duh ca khin dok a si. Lunghak in um hlah, lungkhong um hlah ti kha Paul nih a chimmi cu a si. Tunai ka chim cang bantukin Bawi Jesuh Khrih nih hin hell kong hi voi sawm si hrawnghrang a chim. Biakam thar voi tampi kan hmuh. Joel Bik nih a chimmi cu Lai holh zong ka let ti lo khi ti te khan ka chiah i kan kuat te hna lai a vai duhmi nih vai PDF nan vun rel cio te lai i a donghnak ah final warning in pe hna lang a ti. Cu te cun a donghnak zong keimah zong chim ka duh. Biakam thar cak uk 20 le uk sei chungah hin e a ti, hell kong hi voi 200 le voi 30 le voi li a tial a ti. Biakam thar uk 20 le uk sarih chungah hin Mathai in biathlam tiang ah hin hell kong voi 200 le voi 30 le voi li a tial a ti. Lam pakhat na zulh mi khi tu lam kan rak zulh cuahmah mi hi ka zoh i meng 20 le meng li meng nga hrawng meng si hrawng hrang si. Mi ka hin kan hotel tiang kalnak lam khi meng 20 le meng sarih va si ko seh a ti. And there were 234 billboards along this road which all read, "This road leads to hell. Would you stay on that road?" Na kalpanak cu meng 20 meng sarih a hlatnak lampi ah khan signboard kha, billboard kha i tar lengmang seh law, hika lam hi cu zul hlah, hell lam ah kalmi lam si hi, zul hlah, hell lam ah kalmi lam hi si tiah atu le atu voi 200 le voi 30 le voi li ti an chim ko seh law, na kal peng ko lai maw? Kan GPS nih a kan piahmi hitin kal hika hi na hmaan mi si ti a kan ti men ah dakaw tlawmpal te kan tlau men ah kan kir hnawh lang kan kawl lengmang cu. Asinain tiah hell lam a si, hell na phan lai tiah a kan ti lengmang mi hi kan zulh lengmang ti kha a chim duhmi si. As long as you are unrepentant, unbelieving, Christless, self-satisfied sinner, you are on this road to hell. Nangmah te i check, final warning a si cang ti. Lungthleng lomi na si maw? A zum duh lomi na si maw? Jesuh Khrih loin khua a sami na si maw? Nangmah sual duhnak dih riamhter lawng aa zuam pengmi na si maw? Na si ahcun hell lampi a kal cuahmahmi na si ko. Signboard nih hi ti ning na kal ahhin cun na thi lai hi, hell ah na tla lai hi, hell kalnak lam a si tiah an ti na kal ko si ahcun nangmah nawl a si, na kal lengmang ko lai maw? Lot le a nupi le a fale kha chuak u, chuak u, hi khua kang cang lai, Pathian a hrawh cang lai, chuak u tiah ti bantuk an nan Bawipa nih a kan ti ve. Hi thil ṭhalo, Pathian duh lonak, Pathian zeirel lonak, hakkauh duhfahnak chung hin chuak law na thi lai a kan ti. Death is coming, flee from the wrath of God. Thihnak a ra lai hi, thihnak a ra cuahmah hi, a phan lai hi, Pathian thinhunnak in chuak tuah tiah kan ti. Na zul lai maw ti kha a chimmi a si. A donghnak bik ah donghnak ka ti lengmang te. Donghnak bik voi li nak thawng si ko seh Kan dihlak te kan dir ṭhan lai. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang khat in cang nga tiang kan dihlak te kan vun rel ta hna lai. Kha hmun khat te rel ti hna usih. Ni hmanung bik kha a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biaknak zei i a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo. Mi zawnruahnak an ngei lai lo. Mi thangchiat duhmi an si lai. Ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai. Hawi rawi a hmangmi an si lai. Duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai, sihmanhsehlaw a chung a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Kan zapi kan ṭhu lai. A ṭha lomi thil pahlei kua mah ka zawn ah kan chimh. Rom cakuat kan vun relmi dal kua dal khat ah sorry Rom cakuat dal khat cang 20 le cang khan cang 20 le cang cang kua tiang kha rel law Pathian nih a huatmi sualnak a timi a ṭialmi kha hi he hin tampi aa lo. Ani khan cun 21 22 a ṭhen. Hika hin cun 19 a vun chim ṭhan. A tam tuk ca ka center mi te khi zoh tuah kanmah le kanmah i cheknak siseh. Tutan ah hin Sia William nih dah kan chimh tinak hna kan Sia William hmang in Pathian in kanmah zeidah kan chimh, zeidah hngalhter a kan duh, zeitindah nung hna seh ti a kan duh, zeitindah thleng usih ti a kan duh, zeitindah kan nun hmang usih ti a kan duh ti lei khan ngai u tiah kan sawm hna i anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. Voi tampi ka si tawn ve rua tiah ka ruah. Pathian zawn zong a ruat ti lomi, Khrihfabu zawn zong a ruat kho ti lomi, u le nau zawn zong a ruat kho ti lo, mah zawn lawng aa ruat i a hak a kaumi, mi sinin hmuh lawng a duhmi, suingun chawva zong Pathian thluachuahnak lawng a duh i Pathian sinah pekchanh zong a siang ve lomi, zeihmanh si hua ṭung lo thiam zong lo aa porhlawmi, toidornak thinlung ngeih lo Pathian hmaika porhlawtnak thinlung he lungpuam ngai in khua sami kan si sual maw? A pahnihnak lawmh a hngal lomi le biaknak zei a rel lomi an si lai. Ah, lawmh a hngal lomi le biaknak zei a rel lomi an si lai. Kan si bik hnga maw ti hi ka ruat ngai lai mi hi. Lawmh a hmangmi miphun kan si rua lo ee ti ka ruat i cu cu ka ngaihchiat biknak a si. Uh, Michigan ah khin Michigan uh, vai atu i Lake Michigan timi ah khin uh, minung tinbaw a rak i let i minung 329 ti an rak pil. Cu lio ah cun tilio thiam ngaimi pa pakhat nih zokzok tein a zuan hnawh hna i pakhat hnu pakhat a vung khamh hna i minung 17 a chuah hna. A thuh tuknak hi an si cang cah khan ti a kih tuk cang cah khan 17 a vun lak bak hna khan cun a thihri vialte a tom dih i a thihri a thi si zongah rannak an tlikpi. An congh len nain a dam kho ti lo i a thih hlan lo chung rian a ṭuan kho ti a kal kho ti armchair in an hrilh pengmi pa aa cang. Kum 80 tiang a nung. Kum 80 birthday ah bia an hal. Na nunnak chungah zeidah memory na philh khawh lomi si ti an chim. Minung 17 zong na rak khamh hna. Khamh dih zong na duh hna nangmah na rak celh ti lo i minung 17 tiang na rak khamh hna ti vei maw. Minung 17 ka khamhmi hna nih khan hi tluk i armchair i nifate rian ṭuan kho ka ummi hi ra in kaa lawm tuk tiah ka timi minung pakhat hmanh um lo hi ka philh khawh lomi si. Bawipa nih hin kan luatnak hnga ding caah kan ca ṭhatnak hnga ding caah nifate thil ṭha kan tuah piak i voi tampi kan nunnak ah hin lawmh a hmang lomi kan si sual maw ti ka cu ka ruat ngai u le nau hna kan sining i zoh hmanh usih. Laimi kan sining hoi hna hi cu kan kal chia bantukin biaknak hi kan i tlaih i kan nunnak chung taktak in Bawipa nih kan dawtnak Bawipa kan khamhnak chung i lawmhnak taktak kan ngeih lo tikah hin Pathian sin kan i pekchanhnak zong a tlawm chin lengmang tiah ka ruah. Tuzan zan caan zong hi minung tam ngai nan chuak tiah ka ruah, tam ngai te an ti ko lai. Member 600 hrawnghrang ahcun nan tam nai sai lo. Kan i rel bak lai tu 60 hrawnghrang nan si lai 100 nan tling lai tiah ka zuat ka ruat lo. 60 cu cheu hra cheu khat. Ngakchia hei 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 rel ah khan cun tam deuh men lai ti. Kai chim duhmi cu kan mawhchiat hna si lo fuh hi. Pathian kan panh ning thinlung kha ka chim duhmi si. Kum khat a voi khat voi hnih te thlarau lei in battery bantuk i charging tuah ṭhannak thazaang lak ṭhannak te hna cun a herhnak in kan caan zong kan pek awk si tiah ka ruah ko cu. Kan nunnak zong invest kan tuah ve awk si tiah ka ruah. Vawlei kan nunnak chung lawng hi kan hmu kho i hakkauhnak lawng hin kan khat i zungzal nunnak zungzal thihnak hell le vancung kong kan ruah lo caah hin tampi si rua tiah ka ruah. Cucu lawmh a hngal lomi tinak kong ka hei chim duh tak bia ka si. ṭhatnak kha an huat lai a ti. Ṭhatnak duh lei lo in ṭhatnak kha an huat lai a ti. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. A hmaan tuk. Pathian thangṭhat, Pathian biaknak inn chung a rat i Pathian hawikomhnak ngei i Pathian mitthlam in suai i Bawipa zeidah ka nunnak tuahter na ka duh ti i Pathian aw ngaih le Pathian thangṭhatnak hla ngaih kha a ngaih in kan i ngaih ti lo tu han cun he fial chum kan hau i lekkam hrawnghrang i barbecue va tuah i nuamhnak tu kha kan duh deuh tluahmah. Kan nih cu kan sining nih pei pek lo cu. American mirum pawl tu khan rum tuah usih biakinn cu kan phan ti ṭung lai lo. Pathian nakin nuamhnak khan duh deuh lai. Biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai i sihmanhsehlaw a chung ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Mah cu ahcun kan i tel sual ma ti kei cu ka ngaihchia ngai ngaimi si. Nan khua tuan bian ka donghter lai. Khi ka khi kan langhter khi nan khua si mi hin thei maw? 1965 June thla ni 12 ni 16 lakkar ah hurricane thlichia a rak hrang. Cu thlichia nih cun tilian a chuahpi i hika Denver khua hi tam taktak a rak hrawh. A si taktak mi mu va zoh hmanh u. Ti a lian i khuachung a rak hrawh i warehouse inn thong ruk hrawnghrang, minung umnak inn thong nga hrawnghrang a rak hrawh i minung 26 khi ti ah an rak pil, an rak thi ti si hika nanmah khuachung i mu. Asinain a taktak ahcun a lai thlakhat hrawnghrang a duh ah ṭha tein weather nih chimh dih hna. I ralring u, tiliannak hmunhma ummi zam u, kal u tiah ti hna nain mah bantuk phung cu kan thei bel lo, a si taktak bel lai lo an ti i lunghak in an rak um ruangah ani caan a phak tikah cun a hrawh taktak i nazi pakhat ah meng 200 le meng 5 hrawnghrang in thlichia a hrang kho dakaw ti lengmang mi zong kha zei an rel lo tikah a hrawh taktak tikah cun minung tampi nunnak a thi i inn lo tampi a hrawh i warehouse tampi a hrawh, sunghnak tampi a chuak i mah lio tangka million 530 hrawng an rak sung i nihin tangka cun 4 billion dollar a si lai an ti. Ka chim duhmi cu Pathian thinhunnak hi a ra lai. Na ton lai, ahohmanh kan luat lai lo. Death is coming. Flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak in zam a ti. Ni hmanung bik i hakkauh duh fahnak, nuamhnak lawng duhnak, Pathian zei rel lonak, mah zawn lawng ruahnak, Bible ca a chimmi ah kan nunnak hi aa ciah peng sual maw? Pathian thinhunnak hin zaam hna usih ti kha Rom cakuat dal khatnak in dal thumnak nih tlangpi a kan cawnpiakmi kha thazaang lak bang cun vun fun ka duhmi kha si. A dihlak kan cawn awk ṭhalo cah kha vial kha si so thangzan cun the grace of God, Pathian vel ngeihnak kong a thar in kan zoh ṭhan hna lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.